teman-teman, hari ini bersama lagi aku Ailin. Hari ini aku mau unboxing lagi lah. Tahu apa? Jawab dulu. Lili. Ini dia. Tuh guys, mainannya tuh. Bagus nggak? Tuh. Ini harganya 16.000 ya. 16.000. Ini ada pintunya. Tuh nih kita kira-kira dapat karakter apa ya? Ada, aku juga bingung deh. Mari kita buka. Oh, aduh, susah banget guys. Susah banget guys. Aku penasaran dapat karakter apa sih. Bisa. Oh my god, ketagihan banget ya. Buka terus. Oh my god, ini dia guys. Kita copot dulu ini kan. Ya begitulah. Gimana ya? Bentar. Aku nggak bisa buka aja, langsung aja buka yuk. Tuh, penasaran, ini dibuka dulu pintunya. Halo, siapa kamu? Halo, ini gimana sih? Ini mainannya. Guys, bentar. Loh, berapa sih? Udah aku. Iya, lucu banget. Gemes. Ini lucu, kita dapat karakter